¿Cómo están? Buenos días. Para que vean que en este canal no nada más es ir a comer, también venimos a hacer ejercicio. El día de hoy estamos en el Bosque de los Colomos. Ya les hemos llevado video del Bosque de los Colomos, solo que en aquella ocasión estábamos en Colomos 2 y hoy nos venimos a Colomos 1. Van a ver en un ratito más para que se entretengan un rato. Es un walking tour completo de la ruta de 5 kilómetros. Pasamos por el jardín japonés y estuvimos con muchas ardillas. Así es que para que se entretengan un rato con las ardillas. Y obviamente con nosotros está Josie el día de hoy. Y podrán escuchar el sonido de la naturaleza. Bueno, pues buenos días a todos, buenas tardes o buenas noches, dependiendo de la hora que estén viendo el video. Y disfrútenlo. Temprano.
les acabó su gordita. allá, ¿no?
Sí, acabamos de pasar por aquí.
Voy.
Miren. Está comiendo. Mucho.